Sai sori rok sai. Tam bithi tam. Thaisingo. Thaisingo, SK Para. Tini khe bwchang chakha. Puilano jotono no sari kaham, tai chini media takhuk bojonno bo, nono bo kha kaham ma yapharo. Tamni hwnmale chwng khnakha chini TTAADC ni rwng bedekni borom manjakni khuktwi chwng khnai mankha, bo chini takhuk okra Ganga Manik Rupini, bo khoroksa chini anchalik dolni onek senior borok, tabuk senior citizen hinwi mano bono. Hwnkhe chwng puila phuru saimanya je khnakha chwng khoroksa onek anchalik dolni neta kwcham bo sori hamya wngwi kwlai tongkha, bono chwng kisa swk chubalai da mano hinwi chwng uansuk laikha. Uansukna bisingtwi chwng achuk laino. Hwnkhe chwng TF Takarjala Block Committee ni wngwi nai chwng kisa misa oro mairung kisa, ri chum kisa bono naitwi chwng kisa borom rwnani phailaikha. Hwnkhe amoni logio, chini logio tini bishes khlai special bhabe tei hambai ma rwo chini TTAADC ni rwng bedekni poja manjak chini borom gwnang Robindra Debbarma manjak phaikha chini logio. Tai chini tai khoroksa Inspector Level Education Committee ni Chairman CD Rupini, bobo man ex EM. Tai khoroksa chini Social Service totha Khumpui Academy SMC ni Chairperson, bobo manjak phaikha Sukram Debbarma. Borokno paiphlaiya hambai chini TF ni torof theke. Hwnkhe tai chini TF Takarjala Block Committee ni adong song tongo. Chini logio borokno chwngno logi rwphaima bai borokno paiphlaiya hambai. Hwnkhe chwng omo hai sudu bono simiya, chwng je mantwi abono age bo thaisingo chini EM sai khwnarkha Aryan hinwi khoroksa chwrai buma bupha kwrwijak, bono bo chwng ja chuktwi chini TF ni torof theke chwng chubalaikha aphuru bo. Kisu din age, er age bo chwng onekta chwng omo hai orom oram no chwng chubalai tonglaio. Hwnkhe odur bobisyoto bo chwng je mantwi chini dophani bisingo jara omo hai hamya chaya buma bupha khibijak ba ancholik dolni onek neta rokno chwng borom khlaina nango. Borok ek somoyo hoito borok jubok somoyo chini dophani bagwi onek kisu songram khlai phaikha. Chini tabuk chini da Ganga Manik bobo onek somoyo ek somoyo emon bhabe borok chuk phuru dophani bagwi onek kisu kok sakha, onek kisu himkha, samung khlaikha. Tabuk chuk yangwi nai borok bisina kwlaikha, bono chwng borom rwya wngmani amo to chaya. Chwng amo borok hai borok rokno chwng sonman rwna nango. Abagwi nai bono bo chwng naitwi, bono bo chwng kisa borom rwtwi hinwi chwng kisa manwi tubulai oro phailaimani. Abagwi nai hambai jotono no, tai chwng omo hai khe taibo odur bobisyoto chwng chubalai manlaithwng, omo Isor thani chwng biyaio. Hambai. Jotono sari kaham ebong belai kheno hambai ma rwo. Tini chwng Bisumuni kamini tini borom gwnang da Ganga Manik Rupini, senior citizen hinwi mano, bo khoroksa nationalist. Tini bini nogo chwng phai sok phailaikha. Tini chini o phailaimani jorao chwngno belai belai khe bobo haino chini khoroksa nationalist plus chini senior citizen, ex EM, chini Jatiyotabadi Andolonni TSF ni simi je khlai phaijanai, chini Dagoto Chandra Deuri tini bobo tongo. Gai tai oro phai manjakha chini, haino chini social worker Sukram Debbarma, tai oro hodani samung tangnai. Sebo khai tongtwtwi phano dophano hamjaknai TF ni chini Takarjola block committee ni chini adongrok. Tini chwng oro mainly phaimani karon khe bono borok sikla simi tongya, jora bini phaite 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 boyos bo wngo, bura buri bo wngo. Boni bagwi chini ta Ganga dirgho bosor bo chini protekti nationalist party ni andolono bo chwng bai baksa tongo, chini okrarok bai baksa bo tongo. Bai tabuk bo 78 years wngkha. Bini sak hamya wngwi khwnawi chwng tini phailaijakha. Hwnkhe agini hai bini nukhungo chukjaliya. Hai hwnwi phano chwng tini yak bukcha phaina nango hwnwi nai chwng ja manmani kisa misa chwng bono yaphar phaijakha. Abo chini bisingtwi yapharkha chwng takhuk ni oro ba chwng oro tongnairok tongono. TF rokni chubachuni bisingtwino borok kaisa kwnwi phang thung, boni khak tongmani bagwi lepsa lepnwi ja manjamani bisingtwi khe borok manwi khwnwi rok paiwi kisu richum paikha, kisu mairum rok rikha, kisu cash bo rwkha. Hwnkhe aboni bagwi borokno bo paphlaiya paiphlaiya chwng sai thangkha ekdom bisi bisi khlai borokno chwng hambai ma rwo. Omo hai khaiwi chini society o kwbangma bororok boyosko wng thangmaiwi bwsa bwtwi rokbo chugwi tongphano chwngbo tabukni hai chakri pakri kwrwi jaba, agini hai kheto chwngbo kwrwi kha, kisu obab wng tongjamani. Aboni bagwi chwng oro phai sopai laikha, kisa yapha laikha. Aboni bagwi nokno belai kheno hambai. Hwnkhe chwng oro chubachu jara khainai borokno bo hambai. Thinango bo chwng omo hai khe teibo chwng khainai. TF ni bises khe Takarjala o unit yang tongmani no chwng nukha, chwng Kasidas ganani khoroksa Aryan, bo khoroksa sai thangkha buma bupha kwrwi. A buma bupha kwrwi no chubana thangtini bo bongni condolence service o buma buphani aphuru bo borokni chubamani belai kheno chwng nukha. Omo hai khe chwng Khowai o porjonto khoroksa khub bejua kwlaijak amtwi nukhungno borok soho khe chwng thangwi chini Ramchandraghat TF bai miliwi nukhungo wngya phano chwng motamuti kaham khe chwng bongno chubai kha. Omo hai khe jara kha gwnang rokno chwng koinai. Chini hoda o kwbangma amtwi orondi kwlai tongjaknai rok tongjabaio. Borokno chubana bagwi norok bo omo hai kheno ago phaijadi. Nini kisa, bini kisa baino kwbangma wngo. Twi phuta thopsa thopsa kwlaima bai se twisa wngo, twisani se twi thangma bai se omo hai khe sumudru wng thangma hai. Chwng borokno kwbang khe chubai mankhe belai belai kheno hamnai ebong hambai chwng jotono ma rwo. Aswkno.